Sija glagole Gospod Judeom, ljudi je moji što sotvoriva, ili će vam služa, slepci vaša prosveti, prokaženija očisti, muža zuštana odreba stavi, ljudi je moji što sotvoriva, ili što mi vozdaste za manružem, za vodu ocet, za ježe ljubitim ja, po krestu ja pripostiste, tomu ne trplju proče, prizovu moja jaziki, i tim ja proslavljac ocem i duhom, i ja sim daruju život večni. Dne cerkovna ja zavesana, obličenije bezakoni razdirajecja, i sonce luči svoja skrivaje, vladiku zrja raspinjajema. Zakonopoložnici Izraelevi, Judeje i Fariseji, lik apostolski vopije vam, se hram je Boževi razoriste, se agnec je Boževi raspjaste, i grobu predaste, no vlasti u svojeju voskrese, ne lastite sja Jude. Toj pojesi že mori spasi, i v pustinu pitavi, to je život i svet i mir mirovim. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i ninje i prisno i po